thlir tu le ngai thatu te in zawai in chibai kabuk vek achu ka channel tlom tak mino thlir sak thina kalom thin hle mai mino like saka comment te mino pek saka mino share saka la subscribe lo ten mino subscribe sak turin ka han ngen non le chu ani voin hi January ni somni sang ni le somni pathum ani a tukin jing dar sari borvel khan longtlai veng pui panchona longtlai bazar ne na anin rina bula mi paruang chara ani a ama hi mangai zir sanga kum som hi le palimi kol cho is khua ani post mortem te ti zo ani nuwa engma ama liam le pemte omlova achung te poin khei siam ngai le thubuai engma lak an tum lo awangin an mani in lam kol cho is panthak pui ngal ani a ini po mangai zir sanga pate hi kan thian pa ania wangin kan zuk zui thave a chuta an voina hun ser an manna an hun mandan tlem te tha ka ti em lo ser ve don chu ani soita kan khanin kol cho is hi siaha districta omani a mararam ani a maratong mang ani a an tong te rathiam lo ma ila kan thian pa in enge an soi akha min thil fia zela chuta an mithi voina thu soi tu tena an soi chu mithi hi an thi hianin an thi chan te hi kan zep sak thina chuwang chuanin od a thi ani chon od ti mai tur ani ti kha ani top ani thu soi tu ten ko khan o tu te ko khan khoi tu te point a thi chan loi thei thil a ti thin a chuwang chon odin a thi ti kha an zep lem lova a tha ka ti riau maya thi chan kana nin zep sak thina thi chana moi nai thiang berin omlai ti te lungphu chol ti te kana nin ti sak thina helai mararama ero chonin kanan kalnai ro chon alo ni hau lo mai ti kha ka han mu chuaka a tha ka ban ti te lul em ani rama chuanin a thi chana kha odi anti top mai ni an kalphung pa ngai ani am ki te kan zota an kalphung pa ngai an lo ti thin dan ani thu te minan frila mi thi chung te tan chon an mai thei amero chu an ramai ro chuanin an lo ti dan thin pa ngai ni wangin don son dan po mi thi chung ten an thiam hle nin ka ria a hek tiang nga mi thi te an thi chan dik tak mai an tar lang ngama avoi tu te poina an heng tiang anga anan vui hi ale lama chuanin an enton tlak tak zat ani ti kha clear tu te ka han serve du hrim hrim chu ani